Բարեւ ձեզ, բարեկամներ։ Այս է այն օրը, զոր Տէրն ստեղծեց։ Պիտի ցնծանք եւ ուրախ ըլլանք այսօրուան մէջ։ Ես Յիսուսի կը վստահիմ, փորձած եմ զայն շատ անգամ։ Յիսուս, Յիսուս, քաղցր Փրկիչ, շնորհէ որ վստահ ըլլամ։ Այս առտու, երբ որ Տէրոջը խօսքին մէջն էի, երբ որ կը կարդայի Տէրոջը խօսքը, կը քաջալերուէի Տէրոջը խօսքով եւ սկսայ խորհիլ ինչ է ըսել, որ Տէրոջը վստահիմ, լման իրեն յանձնեմ, բոլոր ճամբաներուս մէջ զանիկա ճանչնամ։ Անգլերէնով կ'ըսէ acknowledge, ճանչնամ զանիկա բոլոր ճամբաներուս մէջ եւ անիկա իմ շաւիղներս պիտի ուղղէ։ Երբ որ սկսայ խորհիլ, երբ որ սկսայ աղօթել, ըսէ. «Տէր Յիսուս, կ'ուզեմ լման քեզի վստահիլ, այսօր չեմ գիտեր ինչ պիտի պատահի, բայց կ'ուզեմ քեզի վստահիլ, դուն զիս առաջնորդէ, դուն զիս ուղղէ»։ Եւ անշուշտ միտքիս մէջ շատ խորհուրդներ կ'անցնէին եւ Փաթմոսի մասին խորհեցայ եւ սկսայ փառք տալ Տէրոջը, որ ինծի առիթը տուաւ, որ գացինք Փաթմոս եւ այցելեցինք։ Այս համարը միտքս եկաւ եւ երբ որ կիրակի օրը Բենջամինը կը քարոզէր, այո, իր պատգամը ուրիշ բանի մը վրան էր իր պատգամը, բայց գնաց այդ տեղը Յեսուայի մէջ, որ Իսրայէլի ժողովուրդը, երբ որ Յորդանան գետէն անցան, քարեր պէտք է վերցնէին, ամէն մէկ ցեղէն մէկ անձ մը որոշուեցաւ, որ այդ քարերը վերցնեն եւ այդ քարերը իրենց համար յիշողութեան, որպէսզի յիշեն, որ Տէրը իրենց այդ Յորդանանի մէջէն անցուց եւ տարաւ այդ խոստացուած տեղը, խոստացուած հողը կամ երկիրը, որ Տէրը իրենց խոստացաւ, եւ շատերը մեռան, այո, Մովսէս նոյնիսկ չկրցաւ անցնիլ Յորդանանէն դէպի խոստացուած երկիրը, Յեսուան, Յեսուն էր, որ իրենց առջեւէն կ'երթար, եւ երրորդ գլուխի մէջ կ'ըսէ, որ Յեսուն, երբ որ տեսնէք քահանաները, որ եկան եւ մէջը մտան ջուրին, ձեր աչքերը խոստումի տապանակին վրան թող ըլլան, որովհետեւ Տէրոջը ներկայութիւնը ատիկա իրենց համար անիկա էր, նկարը, որ Տէրը հոն էր, այդ ներկայութիւնն էր, որ իրենց առջեւէն կ'երթար, քանի որ Յեսուայ երրորդ գլխուն մէջ շատ աղուոր համար մը կայ, որ կ'ըսէ, Յեսու ըսաւ իրենց. «Որովհետեւ դուք այս տեղէն ասկէ առաջ չէք անցած»։ Մեր աչքերը Տէրոջը վրայ, մեր աչքերը Տէրոջը վրայ, մանաւանդ մեր օրերը, որ չենք գիտեր, այս օր ինչ պիտի պատահի չենք գիտեր, բայց մեր աչքերը Տէրոջը վրայ, որտեւ Տէրը գիտէ, Տէրը մեզ կ'առաջնորդէ։ Եւ երբ որ այս համարները կը կարդայի, երրորդ գլուխ Առակացի մէջ, եւ շատ կը սիրեմ, քու բոլոր սրտովդ Տէրոջը ապաւինիր, բոլոր սրտովդ Տէրոջը ապաւինիր, քու իմաստութեանդ մի վստահիր, քու ամէն ճամբաներուդ մէջ զանիկա ճանչցիր, եւ անիկա քու շաւիղներդ պիտի ուղղէ։ Պիտի ուղղէ, խոստումը ան է, երբ որ դուն քու աչքերդ Տէրոջը վրայ կը դարձնես, Տէրը քեզի պիտի ուղղէ։ Երբ որ ես այս առաւօտ, այս համարով ըսի, որ Տէրոջը, այո, քեզի կը վստահիմ, այս օրս քեզի կու տամ, Տէր, այս օրս քեզի կու տամ, Տէր։ Եւ այո, միտքս եկաւ, որ շատ անգամներ, երբ որ Բենջամինը քարոզեց կիրակի օրը, սկսայ գրել, ըսի. «Տէր Յիսուս, ի՞նչ են իմ քարերս, որ ես դրեր եմ իբր Գիլգալ», որ հայերէնով, փորձեցի, որ այդ բառը հայերէնով կարդամ, թէ ինչ է, որովհետեւ քիչ մը տարբեր է, քաղքաղայի մէջ, քաղքաղայի մէջ, Գիլգալ է անգլերէնով, երբ որ հոն հասան Երիքովի արեւելեան կողմը Իսրայէլի ժողովուրդը, եւ հոն իջեւան ըրին, իրենց առաջին տեղը, որ քեմփ ըրին հոն, հոն հասան եւ հոն իջեւան ըրին, քանի որ ջուրերէն անցեր էին եւ շատ վստահ եմ, որ յոգնեցան եւ յոգնութեան օր մըն էր, բայց եկան այդ տեղը եւ ըսաւ իրենց Յեսուն. «Քարերը պիտի առնէք, որպէսզի երբ որ ձեր զաւակները օր մը ձեզի հարցնեն, ինչու համար են այս քարերը, դուք իրենց ըսէք, որ Տէրը ձեզի Յորդանանի մէջէն անցուց, Տէրը ձեզի այս տեղը բերաւ»։ Ուրեմն այս յիշողութեան քարերը մեր միտքին մէջ որ կը դնենք, Տէրոջը խօսքէն է, Տէրոջը խոստումները մեզի համար այո եւ ամէն են։ Այո եւ ամէնէն։ Երբ որ բանէ մը կ'անցնիս, երբ որ նեղութիւնէ մը կ'անցնիս, եւ մենք կը յիշեմ, երբ որ Լիբանանի մէջ 1982-ին այդ բաղնիքին մէջ խորհեցանք, որ մենք պիտի մեռնինք, պիտի մեռնինք։ Ես երկու քարեր ատկէ վերջ վերցուցի, մէկ հատը, այո, Սաղմոս 121, աչքերս դէպի լեռները պիտի վերցնեմ։ Ինծի համար անիկա քար մըն է յիշողութեան, որ շատ անգամ ետ կ'երթամ եւ այդ քարը կը բերեմ միտքիս մէջ եւ կ'ըսեմ, որ Տէրը մեզի հետ էր, Տէրը մեզ պաշտպանեց, ինչո՞ւ վախնամ, երբ որ Տէրը ինծի հետ է եւ խոստում տուեր է, Տէրը քու ելլելդ ու մտնելդ պիտի պահպանէ, ասկէ ետեւ մինչեւ յաւիտեան։ Երկրորդ քարն ալ Եսայեայ 43, որ կ'ըսէ, երբ ջուրերէն անցնիս, Տէրը քեզի հետ պիտի ըլլայ։ Երբ կրակներու մէջէն քալես, Տէրը քեզի հետ պիտի ըլլայ։ Եւ Տէրը մեզի հետ է մեր ամէն մէկ վիճակներու մէջ։ Մենք որ երբեմն չենք հասկնար, երբեմն չես կրնար մէկուն բացատրել, որ ինչ կը զգաս, Սուրբ Հոգին է, որ գիտէ մենք այդ ձայնը, որ կը հանենք երբեմն հայերէնով, որ ախ կ'ըսենք, կամ բան մը, որ քեզի շատ ծանր է միտ սրտիդ մէջ, եւ մէկը քեզի կը հարցնէ՝ ինչպէ՞ս ես, չես գիտեր ինչպէս պիտի պատասխանես։ Երիտասարդ անուշիկ մայր մը գիտեմ Փասատինայի մէջ, որ ինծի հետ երբ որ խօսեցաւ, երբ որ բան մը ինծի սիրտը բացաւ, իրեն ըսի, որ գիտես, Տէրը քեզի հետ է ամէն մէկ վայրկեան։ Այդ վայրկեանները, որ դուն չես գիտեր, դուն ինչ կը զգաս, Տէրը քեզի հետ է։ Մենք վստահինք իրեն, վստահինք Տէրոջը մեր բոլոր սրտովը, մեր խորհուրդներուն չի վստահինք, մեր ամէն ճամբաներուն մէջ զանիկա ճանչնանք, քանի որ ինքը մեր շաւիղները պիտի ուղղէ, ինքն է, որ մեր առջեւէն կ'երթայ եւ մենք իրեն կը հետեւինք։ Յիսուս Քրիստոսի կը հետեւինք մենք ամէն օր։ Եւ շատ անգամ, այո, երբ որ այս չորրորդ գլխուն մէջ Գիլգալի մասին Բենջամինը կը խօսէր, սկսայ գրել այդ քարերը։ Եւ անոնցմէ մէկն ալ չգիտցայ, որ այսօր միտքս պիտի գայ, ան ալ հեռաձայն մը առի այսօր եւ շատ դժուար հեռաձայն մըն էր։ Գիտէի ատոր մասին, քանի որ ես ատկէ առաջ լսեր էի, բայց ինքը անձը, երբ որ ինծի թելեֆոն բացաւ եւ իր վիճակին մասին խօսեցաւ ինծի եւ բան մը, որ ինծի ալ պիտի ազդէ իր ըրածը, ինծի համար շատ դժուար բան մըն էր, բայց ես շատ խաղաղութիւնով Տէրոջը սկսայ խորհիլ, որ այո, Տէր, դուն գիտէիր, որ ասի պիտի պատահի, դուն գիտէիր, որ ես այս հեռաձայնը պիտի առնեմ այսօր, բայց ես իմ օրս քեզի յանձներ եմ։ Եւ ճիշդ այդ վայրկեանին անգամ մը եւս այդ քարը, որ ես տարիներ առաջ, կարծեմ 2014-ին կամ 15-ին, շատ դժուար վիճակներէ կ'անցնէինք Փասատինայի մէջ ընտանիքով եւ որոշումներ պէտք է ընէինք, որ մեզի համար դժուար որոշումներ էր, ասկէ առաջ մենք այնտեղէն չէինք անցած։ Կը յիշեմ տեղը, երբ որ մեր անկողինը կը շտկէի, այդ առաւօտ անկողինը շտկած ատենս, ճիշդ գիտեմ այդ անկիւնը, որ մէկէն այս համարը սրտիս մէջ եկաւ, եւ այս համարը զարմանալի համար մըն է, քանի որ լման Սաղմոսը, 139-րդ Սաղմոսը, երբ որ կը կարդաս, կ'ըսէ, որ ով Տէր, քննեցիր զիս, ճանչցար զիս, դուն գիտես իմ նստիլս, իմ ելլելս, դուն Տէր ամէն բան գիտես, նոյնիսկ բառերը, որ իմ բերանէս պիտի ելլէ, չելած դուն գիտես արդէն։ Այո, մենք շատերս շատ բառեր ունինք, որ կը խօսինք, եւ ոմանք ալ կ'ըսեն քեզի, կարելի է շատախօս կամ շատ կը խօսիս կամ ես շատ լսեցի ասիկա, բայց շատ Տէրոջը կ'երթամ, քանի որ կ'ըսեմ, որ Տէր, ինծի տուր այդ բառերը, որ խօսիմ ես, որ քու իմաստութիւնովդ խօսիմ։ Եւ երբ որ կ'ըսէ, երբ արշալոյսի թեւերը առնեմ, ծովուն վերջին տեղերը երթամ, ծայրերը բնակիմ, հոն ալ քու ձեռքդ ինծի պիտի առաջնորդէ ու քու աջ ձեռքդ պիտի բռնէ զիս։ Երբ որ 10-րդ համարը իմ սրտիս մէջ ինկաւ, կ'ըսեմ, այսպէս Տէրը սրտիս մէջ դրաւ, որ այո, ես կարող եմ նոյնիսկ հոն, հոն ալ, նոյնիսկ հոն, հոն ալ, even there, անգլերէնով կ'ըսէ, even there, նոյնիսկ հոն, քու ձեռքդ ինծի պիտի առաջնորդէ։ Այդ տեղը հեչ կարեւոր չէ, Տէրոջ հետ ուր որ ես ճիշդ հիմա։ Քու վիճակներդ Տէրը գիտէ, ամէն մէկ օրդ գիտէ Տէրը, քու վայրկեաններդ գիտէ Տէրը, եւ քու ժամանակներդ, եւ քու վիճակներդ, երբ որ Տէրոջը կ'երթաս եւ կ'աղաղակես, գիտցիր, որ ինքը գիտէ, բայց դուն կ'աղաղակես իրեն, որպէսզի Տէր Յիսուս, այս ճամբայէն որ կը քալեմ, թող կը բաւէ այլեւս, Տէր Յիսուս, ինծի ուրիշ ճամբայ մը ցուցուր, Տէր Յիսուս, օգնէ ինծի այդ վայրկեաններուն մէջ նոյնիսկ, այս 10-րդ համարը, երբ որ սրտիս մէջ Այդպէս ինկաւ այդ օրը, որ հոն ալ, նոյնիսկ որ ես հոն չեմ, Փասատինայի մէջ չեմ, նոյնիսկ վիճակներ որ կ'անցնէին եւ որոշումներ որ կ'ըլլար, ես չէի կրնար բան մը ընել, Տէրը ինծի ցուցուց, որ իմ ձեռքս քեզ պիտի առաջնորդէ ու քու աջ ձեռքդ, Տէր, զիս պիտի բռնէ։ Երբ որ ես պզտիկ էի, երբ որ մայրս կու լայի կամ զիս կը գրկէր, կամ հայրս որ զիս կը բռնէր իր ձեռքերով, երեւակայեցէք, որ Տէրոջը ձեռքերը մեզ կը բռնեն եւ մեր այդ վիճակներուն մէջ մեզի կը բռնեն եւ կը գիտնանք, որ մեզ որչափ կը սիրէ եւ գիտենք, որ ինքը լուր ունի, գիտենք, որ մեզ մէջէն պիտի անցնէ, քանի որ կ'ըսէ, երբ ջուրերէն անցնիս, երբ գետերէն անցնիս, կրակներուն մէջէն քալես, ես քեզի հետ պիտի ըլլամ։ Այս համար ինծի այսօր միտքս եկաւ անգամ մը եւս, քանի որ իմ խորհուրդներուս մէջ, իմ մտածմունքներուս մէջ, այդ յիշատակներու քարերէս մէկ հատը ասիկա է, 139:10, Սաղմոս 139:10։ Եւ շատ անգամ, երբ որ բան մը դիմացս կ'ելլէ եւ չեմ գիտեր ինչ պիտի ընեմ, ուղղակի այս համարը միտքս կու գայ, որ հոգ մի ըներ, Տէրը հետդ է եւ քեզ պիտի բռնէ, նոյնիսկ այդ վիճակին մէջէն որ պիտի անցնիս, որ կը վախնաս որ պիտի անցնիս, կամ չես ուզեր անցնիլ, կամ կ'ըսես որ Տէր, եթէ դուն չես այս վիճակը մէջէն հանէ, Տէրը այսօր ինծի ցուցուց, որ իր խոստումները այո եւ ամէն են։ Իր խոստումները մեզի համար են։ Այո, ես երբ որ Պատմոս գացի, անշուշտ ինծի համար այս տարի, կրնամ ըսել, որ մի քանի տարիներու ընթացքին ամենէն զարմանալի, իմ զգացումներուս ամենէն մեծ ուրախութիւն տուած վիճակներէն մէկն էր, երբ որ այդ տեղը գացի, որ հայրս, որ այնչափ զբաղ էր, երբեմն նոյնիսկ շաբթուան մէջ ամէն օր ժողով չէր նէ, ամէն օր եւ ոչ, ամէն, every other day, մէկ օր այո, մէկ օր ոչ, ժողովներով լեցուն էր, բոլորը cancel ըրաւ, բոլորը ըսաւ, որ պիտի այս բոլոր ժողովները 6 ամիս պիտի գրեմ, որ պիտի չի գամ այս տեղերը եւ Պատմոս պիտի երթամ։ Մամայիս եւ եղբայրներուս եւ ինծի ըսաւ, եւ ըսաւ, որ հոն ժամանակ պիտի անցնեմ աղօթքի մէջ։ Երբ որ ես գտայ այդ տունը եւ գտայ այդ ճամբան, որ մեծ ճամբայ մը չէր, եւ գրեթէ 3-4 վայրկեանէն կը հասնիս այդ պզտիկ chapel-ը, պզտիկ ժողովարանը, որ շիներ էին ծովեզերքը, եւ ինքը աղօթքի կ'երթար ամէն առաւօտ, ես ալ սկսայ խորհիլ, Տէր Յիսուս, կ'ուզեմ անգամ մը եւս ես երթամ, կ'ուզեմ Պատմոս երթալ անգամ մը եւս, եւ բայց չգիտցայ, որ եթէ մինակս երթամ, կամ եթէ երթամ, ամէն օր պէտք է ինծի Մըսթըր Նիկոլայը, որ իրենց տունը, իրենց տունը չէր, բայց իրենց հոթելը որ կեցանք, մեզի այնպէս հոգ տարին, ինք եւ տիկինը մեր վրայ հսկեցին, քանի որ Թերին ըսեր էր ինծի, չեմ ուզեր, որ դուք չորս կին մինակնիդ տուն մը կենաք, տուն մը վարձէք, մենք ալ, ես ալ սկսայ փնտռել եւ Տէրը ինծի այս տեղը տարաւ, նոյնիսկ օր մը Պէյրութի պէս, որ Պէյրութ, անոնք որ հիմա Պէյրութ կ'ապրին, Ժաքլինը որ կը դիտէ, որ Ռաքել դուն գիտես, կու գային եւ վարէն, երբ որ քլաքս կ'ընէին, գիտէիր որ քեզի մէկը եթէ կը սպասէիր, կամ մէկը քեզի տեղ մը պիտի տանէր, պիտի ելլէիր եւ իրենց հետ երթայիր։ Այդպէս մարդը վարէն քլաքս կ'ըրաւ անգամ մը, ես ալ դուրս ելայ, բանէն, պատշգամը ելայ դուրսը եւ նայեցայ, որ ով է ասի քլաքս կ'ընէ Լիբանանի պէս, վարէն կը պոռայ, ըսաւ որ կ'ուզէք այսօր տեղ մը երթալ։ Ամէն օր մեզի եւ աւելի ճիշդ այս երեք ընկերուհիներս որ ուզեցին պտըտիլ, զիրենք կը տանէր, ես աւելի կը նախընտրէի որ մինակս անցնեմ աղօթքի մէջ Տէրոջը հետ, ինչ որ կ'ուզէի ընել, չեմ գիտեր, բայց երբ որ սկսայ խորհիլ, եթէ ես ետ երթամ, կ'ուզեմ որ երթամ աղօթք ընեմ այդ չեփըլին մէջ որ հայրս կ'երթար, բայց միտքս եկաւ այսօր փոսթ մը որ ըրեր էի եւ այդ չեփըլը որ մեր տունին մօտ էր, ուր որ կը կենայինք, ըսի, «Օ, Տէր, դուն ինծի արդէն տեղ մը պատրաստեր ես, որ եթէ ես երթամ հոն քալելով, 3-4 վայրկեանէն այդ չեփըլը կրնամ երթալ եւ հոն աղօթել»։ Եւ այս պզտիկ-պզտիկ որոշումները կամ միտքիս մէջ եղածները անշուշտ Տէրոջը առջեւ կը դնեմ, քանի որ շատեր կ'ըսեն, «Օ, կ'ուզեմ հոս երթալ, հոն երթալ»։ Ես ալ կ'ըսեմ Տէրոջը, ինչ որ մեր սրտին մէջն է, կ'ըսեմ իրեն, «Տէր, քու կամքիդ համաձայն դուն կարգադրէ»։ Բայց այսօր, երբ որ Տէրը ինծի յիշեցուց, որ մենք, երբ որ այս համարները կ'առնենք եւ քարերու պէս կը յիշենք, որ երբ որ հոն էի, Տէրը ինծի այդ հատ խոստումը տուաւ, երբ որ հոն էի, Տէրը ինծի այդ միւս խոստումը տուաւ, այս քարերը շարենք, ոչ թէ պաշտելու համար, քարերը ոչ թէ նկարներու առջեւ աղօթենք, մոմեր վառենք կամ մենք պաշտենք, մենք միայն Յիսուս Քրիստոսը կը պաշտենք, որ մեզ փրկեց իր արիւնով, վասն զի Աստուած այնպէս սիրեց մեզ, տուաւ մեզի իր միածին որդին, որ մեզի համար խաչուեցաւ, միայն մեր ծունկերը Յիսուս Քրիստոսի կը ծնրադրենք եւ կ'ըսենք. «Տէր, դուն ես մեր Տէրը», եւ մեր սրտէն զինք կը փառաւորենք, մեր ամէն ճամբաներուն մէջ զանիկա կը ճանչնանք, մեր խորհուրդներուն չենք երթար, քանի որ մեր խորհուրդները մեզի սխալ տեղեր կրնան տանիլ, Տէրոջը խորհուրդներուն կ'երթանք եւ մեր ճամբաներուն մէջ երբ որ զինք կը ճանչնանք, ինքը մեր շաւիղները պիտի ուղղէ։ Ուր որ ես այսօր, ինչ վիճակներու մէջ ես որ այսօր ինքզինքդ կը գտնես, գիտցիր որ հոն ալ Տէրոջը ձեռքը քեզի հետ պիտի ըլլայ առաջնորդելու քեզի եւ քեզ բռնելու իր բազուկներուն մէջ։ Տէրը օրհնէ ձեզ այսօր։